3 ta kumna zauclou khou. Romans chapter 8 verse 3. Maansei rui swan tabui zaeng rui, riakdanv rui sw ngam makmei tei, Ravguangc rui talou the, kamei rui Kanac Mpouh kahak ta, paapmei maansei kumhmei lwnlung swna ndiu guangna maansei khou naimei paap ta latzan sw khe, swna khang kuaklou the, kumna salou the. Jisu Khrista hei maansei guangna guang hei tabui khang cho, aniu ta gulou khang the. Latdanv ruina taanv ngam makmei twna sa e. Tau, ip le Adam taanv hei tahan ta da khou. Ip le Adam ta damcloumei ganv kum bo Eden bi kuan khou nungaina lungc tho twna, taanv ni taanv mak khe, ruai ni ruai mak khe, kana hei tuna na lungc bam tho na Ravguangc ruina nungaimei bam khou tiilou the kummei tiki, nrui karapou na sa ni, Seitaan ruina guang a kanei the nthiam the. Hei tingthay tei tu riu twmei tuang thay tei tu tho kummei thei, nang nei Ravguangc kum ni the, ningting puni the, salou twna twna pui ruina tulou the. Kum tina namdailuangc, ram namdailuangc khou nai tu e. Hei kagay nei hei, panthau la rui bam za the nei re khou hei. Kaganv hei kalung puammei za hei na. Thauna kanow ta Congress ai tiilou dim za thi ci. Congress ai thay bam ne. Hei ni, tiilou dim za hei na. Rey ni na, kum na khou, kanow rui sa ti tu, tat tabui tuang nang kalam kazimei nunc ma bai bam khou. Twna lung rui ai sei rui ra bam the, kumna sa tu e. Kumna, Jisu ruina kaniw ti hei, Ravguangc ruina tiiloumei tei, nungaina lungc tho twna tiilou tiki paap taanv bam the. Tau thu, kanei rui tulou the, tuloumei ganv tei, nguayna rui thay the, Bible pa bammei sin bam the, twna ning the. Kumna tuloumei ganv tei, Ravguangc hu khou kanei pat da bauh mak khe, ping the, kum tina Ravguangc ruina kanei tei Eden bi kuan khou thau ganv ganv ta aniu thay the. Hei tei, hei khou tei Ravguangc le, maansei kak khou, naina bammei relationship. Ti hei paap ruina swn tam the. Kum timei tu maansei ruina tabui bui sw bammei na Ravguangc pam tang ngam mak khe. Kum tina Ravguangc ruina Kanac Mpouh khatnamei ti hei ndiu guang the. Ten Commandment ruina ringhmei ti ngammei tei tu tabui swna Jisu kei thei bam nina. Maansei asei khe nai e, ai thei kum kaniw call khou, corona ganv tei phone call khou ruina thanna kumna sw e. Nang thei thei tabui hang ta nina cho. Nang asei hei nang panty di the, rang. Ravguangc ruina nang ta laa thau tei, nang tabui hang ta nina thei, nguayna seng kaneina di the twna thay the. Tingkauh ni mei kuam ni the. Hei khou nang ma ta ni ha tu di. Ai tu tingkauh ta puni the. Tingkauh ta puni Christian sw bam the. Tabui zaeng ruina tingkauh ta bam khang. Reason nai kan e tabui lam rui cho sa tu di. Ai gay taanv taanv tiki, ai Ravguangc lat piu tiki, gaymei anow ana ta zian tiki twmei nai, ai kaning kagay ta zian the twmei nai the. Maansei aniu tuang phuamlingmei hei, gay taanv ruina, aniu ta save sw puni e twna ningna bammei ni nai the. Ten Commandment ta piu nthu the aniu tingkauh ta puni the twna ning bam the. Kummei tiki hei tei ram khe, nzianmei guay khou salou ni e. Ten Commandment ruina, aniu ta ringcsuangmei tiilou ngammei tei tu Jisu Khrista kei bam khang kage mak ge. Ten Commandment ruina nang aniu tuang paap guay ta khiu ngam kan e tu tei tu Jisu kei bam khang kalam mak khe. Hei tei rui ngam di mak khe na asei hei Jisu Khrista hei maansei guatna aniu bam, aniu kandih khou, mbaanv khou, aniu lwnlung swna kumna kei lungclou the. Kumna nkham liangmei khou ruina Jisu Khrista hei guang baihmei suang tabui zaengna bai bam tuang cho tu the, his virgin birth twna sa de, liu chang rui kanac puat, na puatmei. Ta Matthew 1:23 khou tei muayna kumna zauc changclou khou. Zauclou, liu chang tei kapumc nrit lana na mpouh khat puanc puni, kumna kazanc Emmanuel kaw puni, mi kabah kiu thu Ravguangc aniu ta bam nduanglou bam e twna e. Twna Poubauhmei rui muhzwng khou rui salou kanmei tei tiguang tang khang mi guay hei patmei tuang khwan e, kumna sa the. Elizabeth, Mary khou katuang baanchara ruina Ravguangc Bumaengh Gabriel baanchara na kaina ariu kanmei pui tei lathuan ni kumna salou kan the. Mei tina sa ta katamlou dat ni e. Hei khou ta tabui sw bo, Elizabeth ruina kapumc nritmei charukmei bu tang bi ganv khou Ravguangc ruina Gabriel ti hei Mary daeng khou thau guang the. Duan gay o, Ravguangc zauzian laatowmei pui Poubauhmei rui nang ta bam duanglou bam e twna hei baanchara ruina sa bi ganv khou Mary hei kaluang the, ping the, kadun the. Hei kum sa bam hei tabui tuang nai ni tina cho, akhou tabui tuang pat ni tina cho, sa bi ganv khou baanchara ruina sa kanmei tei the. Nang khou rui na mpouh khat puanc puni the, nang ruina kazanc Jisu twna phuak nina re, kalam thu kamei ruina, kamei nunc ta kanlou puni the, kaniw paap rui kanlou puni the, thuaklou puni the twna sa ganv khou. Hei ta aniu pri thay the, ai kaguayna ta sa bam sini samlam mana sa keylou kan the. Kum sa ganv khou, Mary ruina mundaw kan the. His virgin birth, Jisu Khrista ruina liu chang khou rui kanac puan, pou puan, kamei guang lungc guang the. Hei khou Mary hei kapumc thanmei e twmei. Kamuang kahak rui khatni hei Bible khou record swlou the. Kamei ruina sa kan e, ai kumna apumc rit bam nina, ai mi makmei pui di hei ke, tabui swmei zaeng rui ai apumc rit bam khang, twna Mary ruina kumna sa kan e. Hei khou tei baanchara twna salou kan the. Nang khou tingkauh tuang Bumaengh Nthanmei tuang ngamv paan ngamv kailou puni the, khou kiu nang Nac Mpouh puan puni the, twna salou kan the. Hei tangv tei kamei hei sa kan the, zauclou, ai hei Ravguangc bangcpui e, nang rui ningmei tei kumna akhou taanclou kandi tho, kamei hei submissive swlou kan the, kamei hei nuhlou kan the. Hei tangv tei kapumc rit pat kan the Mary hei. Hei khou tei Joseph, taw Joseph, hei aniu Ruanglat khou rui sa the Joseph pou ni gaengmei kai bam kazi e. Nangniw kazi ma. Hei Joseph ruina sa kan the, Joseph khou, Joseph hei ravchaptatmei pu the. Hei khou tei Mary kapumc rit pat the twmei thay, maanseina sw tipei zaeng khou ruina, taw hei lang sa akhang hei twna pui khat khang the tw khou, hei pui hei ai lena swan mak ruina kapumc rit pat kan e, kapumc rit pat re ta tu ai hei kumna ning puni ha. Is uay makmei twna ni, kamei ning si kani na, hei tei kumna Joseph hei ni ning thina ci. Kataw hei relationship hei, za adim la kumna bit naimei tuang Airtel network kum the, relationship boys and girl ni. Twna nganv pang hei ni kum the. Kamei kamei nzianpui ta call sw rap, mata kana sini call sw rap, waiting bam rap, kalam mak ge. Ni, block lou rap. Text tha nian rap. Text reply sw nian rap, kalam mak ge, kamei twna block swlou zinza ni. Waiting bam na nuh the ne taw ta, taw kana relationship guay hei. Khwan liulou bammei kiu, kararana khang, kakaipui kakaipu tana kasu khang liulou bam ti kum rap, meic baihna kasu lung e. Waiting bam rap, ai nang thau ta kasu na, nang mi gay e, nang lungning gay e, thau ni ti. Nka mi zu tang thei thau ni na ni. Ram guay mei ta kumna kha ge mei lung gay e. Kumna, Joseph hei ni kalungning tei, kamei hei Ravguangc latpiumei khatni ravchaptatmei pu la pui zaeng ruina kum sw bam sini, Mary tei kum bam sini, kamei hei kata tii changam lak khe, khatni maansei guay hung khou kati hei tii zat lak khe twna ning lana kamei hei reyna na lat khat sini sa ma problem khat sini tii pan reyna taanclou ni the twna ninglou kan the. Kummei tiki Ravguangc ruina kamang khou salou kan the, hei Joseph pou, hei tei ramh khe, Joseph pou lou mak ge, ai Ruangmei zanc kau ni de. Hei Joseph, hei tei ramh mak ge, nang Mary ta laa khang ping riu, kalam thu kakhou naina bam tei Ravguangc Bumaengh nai, Ravguangc paan rui e, Ravguangc nai. Salou tei Joseph hei nuhlou dat kan the, laa kan the kamei na phungc ta kanmei tei, aniu hei pri tei sa, kaguayna sa bam hei tei thay the. Ravguangc ruina samei ganv khou, kamang khou dincloumei ganv khou, hei Joseph hei laalou kan the. Hei tu kumna arammei guay, mei guay khou asei hei ai kariaklou ni the. Guang, guangna bammei, asei guang guay guang, bai tap tapna guang lungclouna bammei Ravguangc Jisu Khrista tei hei nang kaipouc the, akaipouc the twna nangniw aniu laalou the. Bible ruina sa the, rih bam hei tu kapana rui laatow nina de, kalam thu aniu ta kanlou khang maansei pang khou tiiloumei zanc baihmei kandih nam ru khou mak ge, twna sa the. Asei guang guay guang sw ta guang lungclouna bammei Jisu Khrista zanc paan rui ramhna mbaanv nam ru khou aniu ringhmei laa khang, ringcsuangmei laa khang, zanc baihmei mak khe twna salou the. Asei Jisu Khrista ti hei nang kaipouc e, akaipouc e, ata guloumeipu ding e twna laalou mak ge thei tu, asei syan hei zu kei lana ramh ge thei, decoration hei zu swlou lana ramh ge thei, katuang katuang college thangc rui, katuang katuang hostel thangc rui, katuang katuang taanv bam thangc rui guangna hei dina syan tingna hei twna guang dungc bam hei uru sw di the, nsa di the tw tuang the. Laalou mak ge thei tu, Jisu Khrista ta laalou mak ge thei tu, nang aniu twna dungc bam kabahmei khe kakai kai ta zip lum gun ta kamei rui gaengmei di the. Kum zaeng ruina Bible ruina sa the, thow puni Jisu Khrista ta laaloumei tei thu thei dat lak khe, tingsaeng zaeng ringhmei laa puni the twna sa the. Kumna ringh bam laa nimei kiu asei Jisu Khrista paan rui the, asei guang guay guang swna guang lungclouna bammei Jisu paan rui aniu laa khang the, ram guay khou kumna duina katiulou ni the. Kumna khamhliangmei khou asei mission biu mak sini missionary the swna ta bammei thei layna mission tuang lam khou asei tina kumna salou ni the, kaganv ni kaisi ta kan the. Arammei tuang leaders asei khou ai kumna than the. Arammei hei missionary azuh makuat bam cho, evangelist azuh makuat bam cho twna than tiki, arammei thu thidua ra mak khe twna sa the. Zauc tiki, tingkum hei thu riksaneina khat hei Christmas guang tang the. Bible ruina sa e, Matthew 28 verse 19, tat tho kummei zaeng ruina tat lana zat kapwm ta aziap kasiamh ta ro. Command swlou the Ravguangc Jisu ruina. Kaziap nunc ta Jisu Khrista rui theilouna, hei ta topic pang ni the, muayna misunderstand swlou rio. Kamei ruina ringcthau datmei ganv khou Galilee daeng khou guang lana, ching but khou guang lana, kamei rui sa kan the kaziap nunc ta. Tingpuk kandih tuang ngamv guay akhou tiilou the, kumpui zaeng rui na tat tho, tat lana nangniw zat guayna ta aziap kathiam tat tho, twna salou the. Hei twn ta tabui sa, ai, nangniw ta nuhmei ta na, atuang gaychamv hei dinclou dui. Salou nuh, salou de ta nuh ta ru dui twna sam the. Nangniw tat tho, therefore, go and make disciples of all nation. Salou kan the Jisu rui na. Hei khou ta hei na ram ge Jisu kamei Bible khou ni hylou de rei, kamei guang bi ganv khou kiu, meic kathuicna tuang taanv phi phungcna guang puni the, salou the. Hei na ram aniu taw khwan mei rapture ta khwan bam the, rapture ta hei bema judgment or a judgment seat of Christ nai the. Hei twn tei tabui tuang aniu tabui swan phang puni na. Taw arammei guay dungcna bam masei gay si the. Hei hu khou na sini taw hei ting kalan na thuan bei prize ti ne tu bam de, ai tiningtowlou de ni e, ta tiilou de ding o. Asei hei, hei tu hu tuna sini, ai hei lang sana, lu swanmei guay rui na lang ta prize nai. Hei mbaanv tuang prize swan sini, hei di kam aniu neihla thei phang ganv khou. Kummei ki, maansei sing ching lwmloumei guay rui na guang kariuna bammei ganv khou, nang zanc azanc kaw bam ganv khou, o, bumaengh khwamlou ding the, kanang tuang swan hei the twna maansei hei zumei pang khou kau pat khou nang ai adih neihla puni bo, imagine sw khou mak guayna. Kummei ki ramh khat sini laalou mak ge tei tu, Ravguangc nang the twna siamruai kan, Ravguangc nang siamruai khat sini Ravguangc nang taanv hei talou mak ge tw tei tu, aniu guang na tabui sw puni na, ringh ke thu laa puni the twna lou thuan tei ni sachuina salou kan the. Kummei ki swan laa makmei tuang ram guang guang puni the, empty handed, baanv kareng guang puni the, aniu Ravguangc khan ramh khat sini talou mak ge tei tu. Kummei zaeng rui na ai arammei guay salou ni, degree khan ta kakhan riu. Degree kage nai the, kummei tiki nang ai ta hei aniu ziang gaysi nai the, BTh luailoumei, MDiv luailoumei, azuh nai e kummei tiki. Kabam kazi thaymei tu zang ba lana, saw ruan zing zing ta bammei azuh nai the. Nang ai degree kau ching ching bam tina, maansei rui lwmlou nuh mak ge tei nsa de. Kumna arammei mei guay, mei guay khou ai rui kariaklou ni the. Kasar ziang hang ni gut bammei azuh nai kan the, gutlou o. Tau hei Mizoram border khou aniu Nruangmei guay, aniu lat samei, aniu tuang phey suai suaimei pang hei, Ravbaihmei ta kalumna ta bammei, nangniw ni guna zauclou o, nangniw ramzian tei ni kaina lungclialou o, aniu hei Christian swmei khou thu sw sekmei nunc di the. Kaniw khou kaina Ravguangc ramzian, nang rui na Jisu Khrista ta laa toulou kanmei tei kumna nang ni kaina dinc kadailou dat ro. Nang rui na saloumei tei aniu thau thu dinclou kan the, witness sw khang di the. Nang ai rui na ngam khat sini mak ge, kati hei ringhmei tiilou ni, aniu ringhmei tiilou ngam khang kan ram ge the, ringcsuangmei tiilou ngammei pumtan aniu khou mak ge. Kummei tiki aniu thau na tu talou khou na ning e. Tat lana Jisu Khrista ti hei, Jisu Khrista tuang lam hei dinclou khou. Lwmlou ni, lwmlou zi hei tei thu kaniw khang ni the, kummei tiki nang thau athau thu tana salou khou. Kummei ganv khou, nang rui na preaching swlou kanmei, nang rui na salou kanmei ganv khou, nang rui na, ai bumaengh hei zu khwamlou the twmei thay mak bam nuh e. Kummei tiki guang punimei latzan timei bema judgment khou kiu, nang zanc azanc kaw bam pu ganv khou, nang khang surprise sw nuh the, aniu khang angak bam nuh the. Nang bumaengh hei zu khwamlou the, bumaengh khwammei tuang swan nang ai laatow pu ganv khou, adih neihla puni cho, rammei guay mei guay le, nangniw guay ni, youth guay ni preaching gulou nuh e, men society ni gulou nuh the, tau tu, gari ni ta phau nuh the, Rav rui zialouna lockdown rui lan bammei the, Cachar area khou na guna visit swlou o, lwm makmei nunc ding khou, Christian tau hei kalek, aniu bam bammei tuang kalek kathumh mana e, tiki sini, conflict sini the, lwm chak makmei, mature Christian sw mak timei zaeng rui na, khat khat le khat ta sina khang, understand swlou ngam makmei, zauc kuang Christian na gay the. Zauc kuang the, kakai dungc thing ta tu, gu ni gu da nuh mak, pat ni pat da nuh mak the, meic baihmei ni, dungc thing lou kasau sin, gu ta rung luai ngam ni na. Ai Christian sw reymei ne, ni, ai gu ta ne, hei rammei pang gu tuang ni ne, karamh khou tu sa towlou da riu ni. Kumna swmei nai na si. Ai Christian sw pareymei de, athiak kaluai u, ai kumna sw ngam de Christian sw riu, ni. Block swna bammei, gan ta makmei azuh nai the. Hei rui guay tei, arammei guay rui na guna, dinc chuyna ni dinclou o, khatni preaching khang ni guna, salou o, nangniw tuang zianmei kaipat ni kaniw khang guangna tiilou nuh e. Tiipatmei, syan tiimei ta na rui tiipatmei tu dam khe. Kadai, kalumlou o, kalum makmei kan e twna lwm ngai the. Aniu tuang RNBA ni sei dau thu, mission hei, thuksi guangna bam the, China nganvna tang bammei, kumzimei pu khat hei missionary swna ta bammei, China ta bammei pu di hei, khanungc ta ni aniu, ariulou e. Kumna burden hei mbuna nai e. Arammei guay ni, hei tei kumna, tat pat khou twna. Aniu tuang zati khou, meic baihmei zati tang ngam mak sini, aniu tuang Ruangmei zat khou na sini, gaychamv Jisu Khrista tuang lam hei, dinc tang talou khou, twna kham liang khou, arammei guay khou kariatlouna, hei tuang rui luaimei sini. Meic guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam khatni, Christmas tuang chuzaenghmei, neihlamei, gayna naimei swan di tho, salouna luaimei sini the, thunc ku the.